Swastiastu. Jani raga melali di dagang sate Bali, sate babi. Jelaskan bedik tentang sate, tentang balung, tentang apa nah, kuda mati kucit tiap bulan gitu. Kucit mati, aukud awai niki. Pasti lais nih berarti. Lais, jangan niki sate gede-gede niki, Pak. Oh. Balung wénten, men céléng gedéné. Oh, gedén sate céléng, men céléng. Pantes ba awai telah ini, awai. Awai aukud ulian gede-gede. Ki memesan bisa online, nonton. Oh, nah. Nanti bisa lewat Facebook. Bisa. Oh, lewat TikToknya, dang. TikTok ten madué tiang akun TikTok nika. Oh, nah. Lewat Facebook manten. Facebook sareng WA. Nanti dicantumkan nama Facebook sareng WA nika. Oh, dicantumkan dini tapi melajah malu carané ngedit nah. Iki wénten tom babi riki. Wénten pesan lindung, serapah, urut dan wénten semeton. Segala macam liu. Abon wénten, segala jenis olahan babi wénten riki. Arak wénten riki, arak. Oh. Tom ayam, tom lindung, tomcat ada. Tomcat durung polih tiang ngejuk. Nah, jani makan malu, bo siap masak né konyangan. Né ada nasi. Terus né apa né ada? Serondéng. Serondéng. Terus né babi goréng né. Ah, iya, babi goréng, ané misi bumbu coklat, serapah. Ané misi bumbu coklat né serapah, ané katos babi goréng. Katos jak kering tuh né, babi goréng tuh. Coba malu né. Jangan. Ini nyoba yang tom. Jangan. Wah, ini ngurang em jangan kok kah sini kok. Jelas ya. Em jangan motor ini kah. Ha. Ha. Em jangan gitu. Masih tengong nah muan kah. Masih tengong nah muan kah. Nah, tuh kan makannya tengong nah, yang jenang kah jelék. Em jangan gitu kan. Enggak lah ya. Ya. Nah, itu kalau wong. Ini kan terus kawan. Ikut gedang misi kuah, misi bersiap. Ikut gedangnya lembut. Nah, jangan pokoknya mulu aslinya jangan nah. Makanya enggak kan nah ini mah belanja. Terus duwungnya dini dagangnya, biarpun kijo ngirim, nyak ngirim tetap lancar biarpun joh ngirim. Uling di dini lokasinya di daerah Sukawati. Di uling daerah Sukawati ke Denpasar ngirim, ke Nusa Dua ngirim, ke Jimbaran ngirim, ke Tanjung Benoa pun ngirim, sampai di Muncuk Bali itu di Tanjung Benoa ngirim. Kelo-kelo ke Banyuwangi itu bisa ngirim masih, ke Malang, ke Bandung, ke Semarang, ke Jakarta. Terus kelo-kelo ke Aceh bisa ngirim. Nah, jani nyobaan khas nih ini balung, balung babi nganggo mangkok bakso. Ini babinya tuh lembut. Nah, mesti cukup nangkong. Ngenah nih di videonya biasa kan, tapi cobaan apa mai. Makan pok. Apalagi makan mai ngaba pesan seduk sing medar dan pas guys jalannya. Ini nih tulang nih. Misi tulang babi. Yo papak oh, sedotnya. Oh, wis kelejone. Terus terakhir jani ini paling duwung ah. Sate. Sate babi ini, dagingnya gede. Coba lu. Ah, daging itu padatnya pas, tapi sing bes padat, lembutnya pas masih. Terus bakso itu ada lalah, ada manisnya, ada asamnya masih bedik, seimbang pokoknya konyang. Nah, jadi Bo konyang né nyoba mara bedik-bedik. Kal nelah malu didian nah. Moné kan malu vlog jani. Ini kal nelah makan ini malu. Antos malu vlog bén ané bén séan ané berikutné. Sing tawang né nijo tentang apa. Intiné kal ada bén. Nah, monto kan. Eh, bang rekam né. Tuh. Eh, cicing teko. Pesan siap, jadi cicing mai. Eh, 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 eh. Giro, giro.